Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Kunja Bihari. Gopi Jana Balava Girivaradhari. Jaya Gopi Jana Balava Girivaradhari. Gopi Jana Balava Girivaradhari. Jaya Gopi Jana Balava Girivaradhari. Yashodanandana Rajajana Ranjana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 . Yamunatira Vanachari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 . Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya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 . Okay, I'm going to discuss nectar devotion. If you get the book, it'll be much easier. Nectar devotion, there's books over here. Nectar devotion is a very special book. When I first was in the temple, it's one of the only books. Almost the only book. Even though it was printed by the ISKCON press and the pages fell out as soon as you opened it, we were reading it daily. ISKCON press. The devotees were first books they printed. So the devotees, anyway, Prabhupada said it's especially for devotees. And Lord Chaitanya specifically instructed Rupa Goswami about writing this book. So it's considered his most important book. So it explains everything. There's a lot of beautiful poetry and so many things. And nowadays, I don't know how much devotees read it, but it should be read again and again. In the introduction, it says that Rupa Goswami prays to his spiritual master, Sanatana Goswami, for the protection of the Bhakti Rasamrita Sindhu. That's an ocean of pure nectar of devotional service. これを書いたルパゴスワミは自分の先生であるサナータナゴスワミからいろいろな教えをもらって、そして
バクティに関するいろいろなものを書いています。To protect it from the argumentative logicians who unnecessarily meddle in the science of the service of the Lord. で、ロジックによって守られるということは、それはあまり必要ではなくて、主への奉仕に対してはあまり必要ではないと思います。It compares their arguments and logic to volcanic eruptions in the middle of the ocean. で、その議論というものは、海の中にある火山というものが爆発するのに似ています。In the middle of the ocean, volcanoes can't do much harm. そして、その大きな海の中で、たとえその火山が爆発したとしても、それはあまり大きな害にはなりません。Similarly, those who are against devotional service and put forward philosophical theses, they can't disturb the great ocean of devotional service. ですから、そのようなことっていうのは、議論というものは、その私たちが献身奉仕の海に比べてみれば、そんなに、害になるようなことではなく、また大きなことでもありません。So he says, Rupa Goswami is humbly trying to spread the Krishna conscious movement all over the world, but he thinks he's not qualified. ルーパ・ゴスワミは自分に資格があるとは思っていませんけれども、このクリシュナ意識を世界中に広めるために、慎んでその祈りを捧げたその本を書きました。That should be the attitude of all preachers of Krishna conscious movement, following Rupa Goswami. ルーパ・ゴスワミに従うということは、私たちクリシュナ意識を伝える人たちが学ばなければいけない態度です。We're all supposed to be Rupa Nugas, right? 私たちはルーパヌーガと呼ばれています。In the prayer to Bhaktisiddhanta, it says Rupa Nuga で、 a few times. セダンタの祈りの中でもルーパヌーガという言葉が何度も使われています。And he says he is very much against any conclusion which is not like Rupa Goswami's. で、それはルーパゴスワミがいろいろ言っているその結論の中で、まあそれはできないというようなことに反することであります。And the prayer to Bhaktivinoda Thakur also calls him Rupa Nuga. そしてまた、 Rupa Nuga Viruda. ヴィノータ・タークラも言っています。ルーパヌーガについて。So we're all following Rupa. ですから私たちはルーパに従わなければいけません。So following in his footsteps, this should be the attitude of all preachers of the Krishna conscious movement. で、彼の足跡に従うということは、私たちクリシュナ意識の運動がそのようにしなければいけないことです。We should never think that we're great preachers. 自分が偉大な説教者であると決して考えてはいけません。But we should always consider that we are simply instrumental to the previous acharyas, and simply by following their footsteps, we may be able to do something for the benefit of suffering humanity. そして私たちが苦しんでいるこの人類のために何かをしてできることはないかということを思って、そして私たちは昔のアーチャリアが行ったその足跡をたどることによって世界中の人に広めていこうと思っています。So Prabhupada says this is a statement of Rupa Goswami that summarizes devotional service, bhakti. で、この喜びの海という本はルーパ・ゴスワミがその献身奉仕について語ったことであると、語ったその要約であるとプラブパーダはおっしゃいました。First class devotional service is known by one's tendency to be fully engaged in Krishna consciousness, serving the Lord favorably. そして、第一級の献身者というものは、主に奉仕をするときには、好意的な気持ちでもって奉仕をするというのが一級の献身者です。Pure devotional service should be free from the desire for any material benefit or sense gratification, as these desires are cultivated through fruitive activities and philosophical speculation. そして私たちがしなければいけないということは、
私たちが奉仕をしたことによって、その結果として何かいいものを得るとか、それから感覚満足、そのようなものを求めるものではありません。ただもう本当に使いということです。Can't remember exactly, but that's a translation of verses quoted quite often. So it's kind of a cultivation. で、これは It's 私た not ち inaction. You have to be active. で、私たちがその活動の中で育んでいかなければいけないようなものです。Anushilanam. Cultivation means we must do something. で、その育むということは、もっとたくさんのことをするということを意味します。So that these are just little excerpts from the introduction, which is very long. で、その中に書いてある導入部分というものは非常に長いです。And I please encourage everyone, please read it. で、それを一度読むように、勇気を振るって読んでみてください。Then I just go over, the chapter titles a little bit to get some idea. で、次の章に行けば、そこでいろいろなことを、いろいろな考え方というものが書いてあります。Most of these chapters are not so long. 大体の章というものはそんなに長くはありません。They're just very precise and giving examples. 非常に簡潔に書かれています。First one is characteristics of pure devotional service. で、第一章というのは、純粋な献身奉仕のはどういうものかというについて書いてあります。And then the next one is the first stage of devotion. で、その次は、献身の次のステップ、次の段階について書いてあります。So we hear the different kinds of questions we get from devotees. We can see that the titles of these chapters, cover so many of them. で、ここにはちょっとした質問もあるんですけれども、いろいろなそのタイトルがここでカバーされています。Eligibility of a candidate for accepting devotional service. 献身奉仕を受け入れるに、その What do you have to be? 自分がどのような資格があるかということに関して。And then devotional service surpasses all liberation. そしてその次には献身奉仕が、解放よりももっと優位であるということ。And the purity of devotional service. そして、献身奉仕のその純粋さに関して。Then how to discharge devotional service. それから献身奉仕をどうやって行うか。Then evidence regarding devotional principles. で、また、献身奉仕のその原則についてのいろいろなそのあり方、証拠。We had that wonderful prayer by Srinivasacharya to the six Goswamis. で、私たちはその6人のゴスワミによる素晴らしい祈りというものを私たちは持っています。Nana Shastra Vicharanaika Nipano Saddharma Samstapako Lokanamitakarano Tribhuvane Manyo Sharanyakaro Radha Krishna Padaravinda Bhajanan Andena Mataliko Vande Rupa Sanatana Raghunato Shijiva Gopala Go. So they scrutinizingly studied all the revealed scriptures. ですから私たちはこの献身奉仕の意味というところにはすべての経典に書いてあることが簡潔に、要約されています。Lokanam Hitakarano for the benefit of everyone. それはすべての人へ恩恵となります。So they found all this evidence regarding devotional service from the Vedas, from all Vedic literature and from で、私たちはこの献身奉仕によって私たちがその
恩恵を得たという証拠をまた私たちは経験しています。Because it's not easy. There's so much there, but they had the intelligence to be able to sort it out, to find it. それはそんなに優しいことではありませんけれども、とにかく私たちはそこで何かを発見することもできます。Offenses to be avoided. それから侮辱というものは避けなければいけません。So hopefully we know about the 10 offenses to the chanting of the holy name. で私たちには聖なる皆を唱えるときには10個のオフェンスを避けなければいけないその項目も書いてあります。But here we get 64 different offenses. でここに書いてあるのは64種類の侮辱について書いてあります。Offenses to holy name, offenses in devotional and deity worship, and offenses. So we have to be careful. ここに We 書いてあ should るの know. は、チャンティングをするときのオフェンス、それからディーティを礼拝するときのオフェンス、家にいるときのいろいろなものが書いてありますから、私たちは気をつけなければいけません。It's like if we're going to drive a car, we need to know what you're not supposed to do. Right? で、私たちは車でこのお寺の中に入ってくることはできません。You know, don't park here, don't turn here. You have to know before you can get a license. You have to show that you know what the signs mean and everything. 私たちが車を運転するときには、ここでは駐車してはいけない。Japan, it must be very strict. Like いろいろな法則があります。で、そしてライセンスも取って、その上で車を運転することができるんですが、you know, even if you park wrong like 3 or 4 times, then you have to go back to school. Yes. They have a point You system. have to go back to school and study all it over again. はい、もし言いましたら、また So その we have to keep また remembering し these なければ things. いけま So せん。そしてまた思い出 you し can't て get away with it. And that's, of course, why we recommended to worship Gornitai. ですから私たちがゴーラニタイをどうして礼拝しなければいけないかということが Because they're more liberal and they don't take offenses. というのは私たちがそのオフェンスをしたとしても非常に寛大でいてくださるから。I don't know if I'll go over all those offenses, but then there's further consideration of devotional principles. でさらに献身奉仕の原則について書いてあります。Techniques of hearing and remembering. テクニックとしては、まず Yeah, it sounds really interesting, all of them, right? 思い出すことで、それは、思い出すということは非常に面白いようにも思うんですけれど You know, も、 because these are things we devotees wonder about. You know. Aspects of transcendental service. そしてまた超越的な奉仕をするためのその自分たちの態度、 Further aspects of transcendental service. さらに奉仕をするためのその超越的な態度。 Then 5 potent forms of devotional service. で、また5種類の、そのできるような献身奉仕。 Anybody like to 力 know のあ what る献身奉仕。 what those are? それは、 Hare Krishna. This is concluding residing in Mathura, それはマトゥーラに住むというようなこと。 worshiping the deity of the Lord, それからディティを拝むこと。 reciting Srimad Bhagavatam, そしてシュリマッバガバタムを読むこと。 serving a devotee, そして献身者に奉仕をすること。 and chanting the Maha Mantra, そ Hare して Krishna, マ Hare ハマン Krishna, トラ、ハレクリシナ、ハレクリシナを唱える Krishna こ Krishna, Hare Hare, と。 Hare Rama, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. These are so powerful that even a little attachment for any one of them can arouse devotional ecstasy, even in a neophyte. で、この今申し上げたことは非常に力がありますから、それを行うことによって、今始めたばかりの人たちでさえも力をもらうことができます。We see that especially when we have kirtan and new people. 私たちはキルタンで新しい人たちがキルタンやってたっていうのを見ました。 They very quickly somehow dancing. もうすぐに I didn't see it here in China. There's always a few crying like anything.
で、Oh, 日本ではどうかわか I りませ don't んけれ know ども、 why I'm すぐ crying に so much in キャ the ンペー picture. ンを Huh? して、そ On し the て、 streets? No, そし in て the, すぐに中国ではまた涙を流す人も in い the ました。 street we don't do much, but 通りではあんまり私たちはしませんけれども、 so regarding deity worship, he says, DT ウォーシップについては、 my dear friend, this famous verse actually, で、私たちに、ディアフレンド、ここにも最も素晴らしいものがあります。 if you still have, if you still have any desire to enjoy the company of your friends in the mature world, don't look at the form of Krishna. で、会社に行けば、ある人がそのクリシュナの姿というものを見るなというような人が会社の中にはいるかもしれません。 Who is standing at Keshigat. He is known as Govinda, and his eyes are very enchanting. で、また、ケーシーカーとかゴビンダのその目というものは非常に魅力的な目です。 He's playing on his flute, and his peacock feathers on his head. フルートを吹いて、そして頭にはクジャクの羽をつけています。 His whole body is illuminated by the moonlight in the sky. そして、クリシュナのその体というものは月に輝いている、空に輝いている月のように輝いています。 The purport is if you become attached to the deity of Krishna, で、その目的というのは、私たちがクリシュナからリタッチ、attached, クリシュナに attached to 執着 worshiping する。 Krishna. You will forget your relationship with friendship, love, and society. そしてあなたはその社会の中の友情、そのようなものを忘れていきます。 Therefore, it's the duty of every householder to install deities and worship. ですから、ハウスホルダーのすべての人たちは、DT を家の中に置いて、そして礼拝することが義務であると思います。 This will save everyone from such unwanted activities as going to clubs, cinema, and dancing parties. で、このように家の中に DT を置くことによって、不必要であるクラブに行くこととか、映画を見に行くこととか、ダンスパーティーに行くこともしなくて済みます。 And smoking and drinking. タバコを飲んだり、お酒を飲んだりすることもしなくていいです。 All such nonsense will be forgotten if one stresses the worship of the deity at home. ですから、家の中で心臓を拝むということによって、私たちはこの何も意味がないようなものを私たちは忘れることができます。 And he also says, I think that you have already heard some of the auspicious Srimad Bhagavatam, で、またこういうことも言っています。シュリマット・バガバタに書いてある非常に貴重なこともまた知っています。 which decries seeking the results of fruitive activities, economic development, and liberation. で、またそれはその過保的活動、それから解放、そのようなものさえも欲しいとは思いません。 I think that now it is certain that gradually the verses of the 10th canto describing the pastimes will enter your ears and go into your heart. そして今はそのディボーティーというものは、ディボーティーはクリスナの話、そのような話が耳の中に入ってくることによって、 In the beginning of the Bhagavatam, it is said that unless one can throw out, just like garbage, the fruitive results of ritualistic ceremonies, economic development, で and becoming one with the Supreme, one cannot understand the Bhagavatam. で初めの時にはその経済的な発展とか、それから解放、そのようなことを求めているかもしれませんけれども、 It's basically the second verse. でそれは第2節のところで書いてあります。 Dharma projecta kaitavotra nirmatsaranam. It's understood by those who are not envious. でそしてそれは妬みがないということで理解されています。 Hare Krishna. Okay. The Bhagavatam is exclusively dealing with devotional service, そしてバガバタムというのは nothing else. 特別なものであって、それ以外のものは私たちは必要としません。
only when one studies the Bhagavatam with the spirit of renunciation can he understand the pastimes of the Lord. で、バガウタムを読むことによって、また精神的に全てを放棄することができて、そしてクリシュナの話を聞くことができます。One should not try to understand this Rasa Leela unless he has spontaneous attraction from the Bhagavatam. で、ラサリーダを理解しようとしなくてもいいんです。それは自ら自分の中から出てくる愛情によって理解することができるようになります。So Rupa Goswami is using that, that generally everyone's attracted to society and friendship and love and all. But if you see Krishna, you forget it. So he's kind of saying, if you want those things, don't chant. で、ルーパ・ゴスワミは言っています。その人たちは、 Because it's gonna change you. いろいろなものに興味があるけれども、しかし、クリシュナの話を聞いていけば、そのような社会のことを忘れていく。So some people are afraid of chanting or afraid of Krishna like that because they're afraid I might have to give up my sense gratification. で、ある人は自分が感覚満足を捨てなければいけないから、チャンティングをすること、そしてクリシュナを思うということを恐れています。Because they have no idea of something more enjoyable で、そのような than 人 normal たち sense は gratification. 感覚満足以外にも楽しむことができるというのを知らないからです。So that's why we're giving prasadam and lots of kirtan and give people an easy taste. ですから私たちはプラサダムを配って、そしてキルタムをして、そうすれば優しい方法で味わうことができます。I just read when George Harrison was talking to Prabhupada, he said, when I chant too much, then I don't feel like doing my ordinary life. で、ジョージ・ハリソンが言ったんですけれども、あまりにもたくさんチャンティングをすると、普通の生活を忘れてしまう。Lord Chaitanya, as soon as he was initiated, he just threw away all his books and completely changed. で、シューチャイタニアはその入門を受けてから完全にシューチャイタニアの生活が変わってしまいました。So this nectar devotion is full of all kinds of prayers from great devotees and explanations of all these things. で、このネクター・オブ・ディボーション、感度の海というものの中には、そのようなこと、そしてクリシュナの教え、いろいろなことが書かれています。There's a statement about hearing and chanting the Maha Mantra. そしてまた、マハーマントラを聞いて唱えるということについても書いてあります。It is said that saints have been able to hear the vibrating strings of the Veena of Narada Muni. で、それは、ナーラダ・ムーニのビナ。Veena is an instrument, like a guitar. Veena. かぼちゃで作ってそう。That is, yeah. It's something like a guitar. Two pumpkins on the side. インドの楽器です。ビーナで奏でる。I heard a Veena orchestra they have in some temple in South India. Sound almost like rock and roll. It's really very powerful sounding. It's a very old instrument. ビーナがオーケストラと一緒に演奏したという。Banu Maharaj plays Veena. Banu Maharaj also there? He plays the Veena. Banu Maharajはビーナを He 演 doesn't 奏 bring な to さるそう Japan. です。He has in Chennai. I just found out that. Yeah. Not an easy instrument. Something like sitar, but ダールみたいなものだけれども、 it doesn't have so many そんなに優しくはないです。 okay. So now that same sound has entered my ears, and I'm always feeling the presence of the Supreme Personality of Godhead. I'm becoming bereft of all attachment for material enjoyment. Where is that? It's in the purport of this. It's in this chapter. The 5 potent forms of devotional service. Anyway, it's saying that the Maha Mantra is the same to hear this Narada Muni's Veena. で、マハマントラを唱えるということは、ナーラダムニが弾くビーナの音を、ビーナはビーナ？ Veena. ビーナ
And Narada Muni's Veena was actually given to him by Krishna. で、そのナラダムニが持っている Very ビーナ special. はクリシュナからもらったビーナで、とても素晴らしいビーナで、そしてハレクリシュナのマントラはナラダムニが聞いてくれるビーナと同じです。ですから、それはクリシュナと全く同 But じ the です。 Maha Mantra, when we hear the, I always thought that, anyway. And he said also, when I remember the Lord standing by the Jamuna River with all the Kadamba trees and birds, また、主がヤムナ川のほとりに立って、そしてそのそばにはカタンバの木があります。そのようなものを思い出していきます。 this can be felt even by non-devotees, Prabhupada. で、こ If れ you は go to Vrindavan. 献身者でない人であっても、考えることはできます。 It's much harder now to see all that in Vrindavan. でも今ではそのすべてのものをブリンダーバンで見るというのはそんなにたやすいことではありません。 So we can go some places where there's still all the forest and birds singing. で、私たちはそのためにはその森の中に入っていかなければいけません。 The Mathura area is famous. It has the most variety of birds of anywhere in the world. マトゥーラのその地域でのところには非 People 常 come に to いろ look いろ for な them. 種類の鳥が住んでいます。 But now with all these big buildings, they're not coming as much. で、今ではもう非常に建物が建っていますから。 I remember, on Purkama lying down, I could hear so many different birds. で、 Can't see them, but you can hear the singing. So many different 非 birds. 常にそこで思い出すんですけれども、もう多くの鳥が歌っていたというのを思い出します。 Dinabandhu Prabhu can sing many of the Vrindavan bird songs. で、ウィーナ、 Dinabandhu. ディーナバンド、ディーナバンドクラブという人はそのような鳥の歌をたくさん歌うことができます。 Because he was living at that Vrindakund, which is very far away from everything. で、 So he could hear all the 彼 different は birds sing. そのビンダクンダというところに住んでいたから、そういう鳥をたくさん聞くことができました。 So then Prabhupada says that these statements may appear to be exaggerations, で、このような状況というのは、もしかした but ら、 there's no exaggeration. It's not exaggerated, it's true. もう、ちょっと分かってこない。exaggerated. That's one of the offenses to the holy name, is to think it's an exaggeration. で、その exaggeration というのを考えるということは、そのホリネーム、聖なる皆に対する侮辱になります。思い出す。あまりにもオーバーに言い過ぎること、誇張して言うこと、それは本当に侮辱になります。 So anyway, there's a lot more in this chapter, but next one is devotional qualifications, で、その次に chapter は、 14. 第14章には、この献身奉仕の資格ということについて書いてあります。 Then there's spontaneous devotional service. それから自発的な献身奉仕について書いてあります。 And then there's spontaneous devotional further explained. で、さらに自発的な献身奉仕のさらなる奉仕について書いてあります。 Prabhupada gave an interesting example of some people think spontaneous is 自発的な They そ have の different 献 ideas. 身奉仕ということについて、プラブパーダは教えてくださいました。ある人は、言いたくないのかもしれませんが、 Prabhupada gave an example, like he said, he had the order from his guru to preach in America. で、それはプラブパー Not ダ America, が but English speaking world. おっしゃったことなんですけれども、 Mostly America. プリッチングすること。 But then he preached in India. He said that was extra spontaneous. で、またそのインドでプリッチングをするということは自発的なことであって、それはやらなくてもいいようなことです。 So it's like in the beginning, we may move an ashram, and okay, we have to go to Mangalarti. で、最初はアシュ We ラ have ム to chant my そし round. て
モングラット行きに参加して。But spontaneous means I want to. でも、スポンテニアス、自発的っていうのは私がしたいと思う気持ちで。And that's recommended even in mundane counseling. で、それは、なんかカウンセリングを受けるようなことではなくて、Instead of saying I have to go to work, 私 I は want to go to work. 行かなければいけない、仕事に行かなければいけない Makes a という big ような difference ものではありません。 on our life. 非常に大きな違いがあります。And we think, oh, I have to chant my rounds. 私はその If we have any kind of consciousness, proper そういうよ consciousness. うな気持ちではない。 But we should think, I want to chant. I love to chant. そうではなくて、 I want to chant. 私はもうチャンティングを Because した we い。 do want to. もう私は本当にチャンティングするのを愛している。そのような気持ち。 So this is spontaneous. このようなことを Comes 自発的 automatically って言います。 by 自分の心から practicing. Okay, we have to follow the 出てき principles. You そ have し to て原 chant. 則に従うということではあります。 Have to go for Sankirtan. サンキルタに行かなくちゃいけないというようなことではなくて、 Then one chapter is ecstatic love. でその後は、高骨的な愛について書いてあります。 So, see, we should know what all these things are. We hear about them, we say we want them, But we should, this way, Nectar Devotion is giving us point by point. 私たちはいろんなことを知らなければいけないんですけれども、ネクター・オブ・ディボーションの中には一つ一つが説明されています。 Then another chapter, で次の章 the では、 character of one in ecstatic love. 高骨的愛を持つ人の特徴について書いてあります。 And then devotional service and pure love of God. で、献身奉仕というのは純粋な神への愛ということ。 Then transcendental mellow. で、超越的な甘さ。 Qualities of Krishna. それがクリシュナの質です。 Then qualities of Krishna クリシュナ further の explained. 質についてさらに説明されてい Now ま that's す。 maybe tomorrow we'll read those. There's でそれ 64につい qualities. てはまた明日説明したいと思います。 Then there's examples of all of them. We can't で、cover いろいろ every な例 detail, but がありますから、その詳しいことについてはまたお話しすることにします。 then Krishna's personality. それからクリシュナの人格について書いてあります。 We all have personality, but みんな人格ありますけれども、 Krishna has his person, クリシュ the ナは supreme 人です。 personality. 最高の人格。 And further traits of Krishna. それからまたクリシュナについてさらに説明があります。 Then devotees of Krishna. またクリシュナの献身者について、 And stimulation for ecstatic love. また高骨的な愛の同類しているということについても書いてあります。 Then symptoms of ecstatic love. また高骨的な愛の兆候について書いてあります。 Then existential ecstatic love. またその高骨的な Love, 高骨的 love, な love. 愛がそのどんどんと強まっていく。 What is 拡大 really につい love? て書いてあります。 Expressions of love for Krishna. クリシュナへの愛を表現する。それについても書いてあります。 This seems a main topic here. で、それがここの主なるトピックであるように思われま1, す。 2, 3, 4, 5, 6. Well, love is 6 or 7 chapters. Expressions of love for Krishna. Further features of ecstatic love. クリシュナの性質、シュリクリシュナの性質、クリシュナの人格、クリシュナのクリシュナの献身者、そのようなことが、Addition, seven then, or each chapters? yeah, How many I chapters? don't know. Additional symptoms. それからそれに追加的な兆候。 Then symptoms of continuous ecstasy. で、また持続する高骨 Stai Baba, that's called. それがNever スタ interrupted. イババというものにつながっています。 Indirect expressions of ecstatic love. それは間接的な高骨的愛について。 The nectar of devotion. それはネクター・オブ・ディボーション、甘露の。 And then the next chapters, we have the 5 different rasas of Krishna. その次の5つの章では、クリシュナのラサについて書いてあります。 It's explaining each of them and giving examples of
different entities. で、そこにはいろいろな生命の特徴について書いてあります。The first is neutrality, neutral love for Krishna. その最初というものは中立的な愛。Transcendental affection is servant. それは超越的な献身者の献身者の献身者。Then impetus is to serve Krishna. What makes you そ want し to て serve 私 Krishna? たちがクリシナに奉仕したいという、そういうような衝動。Indifferences and separation. そしてまた離れるということに対して無関心になること。Ways of meeting Krishna. そしてクリシナとどうやって出会うか。That sounds interesting. 非常に面白いように思います。Who would like to meet Krishna? 誰もクリシナと会いたいと思います。We're meeting Krishna all ク the リシナ time. と出会うことは非常に素晴らしいです。And Prabhupada, if we just read the book. プラブパーダはこの本を読んでくださいとおっしゃっています。You know, when we first try to do devotional service, Krishna gives us realizations that are beyond our. 献身奉仕をすれば、クリシナは私たちにそれ以上のものをくださいます。When I first was going door to door, we only had Back to Godhead magazine. ドアのところに行ったら、Go Back to Back to マガジンをもらいました。 Back to Godhead. So I started thinking, wow, this is wonderful. I'm introducing people to Prabhupada. これは素晴らしい本だな。 But I never can, 素晴らしい人たちだ and な I mean, I really felt like, wow,そして私はこのように、I was completely ecstasy, and 非 everybody. 常にそのエクスタシーを感じる。 Now I can remember that, but I never feel it anymore. 私はその思い出しますけれども、それ以上にまた感じることもありません。 He gives us, feelings, and I thought I'll never stop chanting, never ever in my そ life. してただその感じるということを与えてくださって、 But then after a while, you できませんでし start, what's た。 this しばら devotee くしてま doing? た始めて、 I don't like this. 私はこれが好きじゃない。 But at least we keep trying. You can't 少 chant なくと all も the time. 続けトライしてください。そしてチャンティングをしてください。 So then there's reverential devotion of sons and other subordinates. それから次は How devotees worship Krishna. 始終関係の Then fraternal devotion, that's the parents. 次に友達、friendship and to the parents。 And there's 3 chapters on that. それは最初のところに書いてあります。 Fraternal loving affairs, parenthood. So it gives many examples in Krishna's relationships with his parents. 親としてのそのクリシュナとの関係についてはいろいろたくさん話が載っています。 Then devotional service and conjugal love. そしてまた献身奉仕っていうのは What is it really? 愛です。 That's one that is subjected to many speculations. でまたある人はいろんなことを自分でいろいろ考えるかもしれませんけれども。 Then laughing ecstasy. で笑うことのその心地感。 Astonishment and chivalry. そしてまた震えること。 Compassion and anger. また哀れむこと、 Sounds like そして怒る strange こと。 combination. でそれは非常に不思議な。 There's a different types of ecstasy. それいろいろなタイプのエクスタシー。 Dread and ghastliness. Dread and ghastliness. Dread means terrible fear or something. 非常に恐ろしく思うこと。そして非常に嫌だと思う。 Mixing of rasas. それはラサが混じり合っているものです。 That's a very interesting. 非常に面白いです。 And there's another next chapter, further analysis of mixed rasas. そして次の章では混合しているラサについて書いてあります。 Some rasas can mix and it's okay, and some are called rasa basa. There's no いろんなものが混じっていますけれども、それはいいんです。 I think one example is like if there's sand in the sweet rice. で
で、それをちょうど、sand and sweet rice。 sand in there. You can't enjoy it. 砂とスイートライスが Tastes good and you chew and そ you し know, break て your tooth. その変な味っていうかガリッとします。 Sometimes we break our tooth in the Indian rice. I've had that. インドのご飯を食べる The stones. と歯が折れ When る you ような hit one of those stones. あります。 So then there's the last chapter is called 最後の章では perverted expression of mellow. So that part, 甘さの交換というもので、甘さの交換 those の last couple 表現 chapters are very 最後の fascinating. I don't know if anyone you can really say we 2、3 understand 章 them. については非常にそのまあなんて言えばいいんだ Just 素晴 to らしい see ものが the 書いてありますが、 the depth of Rupa Goswami's で analysis of everything. Just それ so はルーパ・ゴスワミが非常に深くそして分析して書いてくれています。 so much, examination of so many different emotions. 非常に多くのこと、そして非常に多くの感情について彼は書いてくれました。 Remember, I think Beer Krishna Maharaj, one of my governors, he was saying when he's in university, they psychology or something, you study emotions, they just study anger and greed and fear or something, ある大学ではそのいろいろな感情についてのその心理学というもので分析をしています。 But he's going into so many different emotions and how they 彼は combine もっともっと right たく or さん wrong. のその笑いとかいろんなものを普通の大学でも分析していますけれども、ルーパ・ゴスワミはもっとたくさんのことを分析してい So ま that す。 gives you some idea of what ある考え方も伝えています。 you can get. So, we have this book actually. この本を本当に私たちが手に入れて We don't always. Nitai used to distribute lots of them. He really liked this book. ニータイさんはこの本をすごく好きです。 Because he read it, 彼がそれを読みましたから、 everyone should read it. We have the 誰もが Japanese, we don't have the whole book, but we had the basic part, which for us is most important, how to do Krishna た consciousness. くさんありませんけれども、私たちはクリシュナ意識について知るためには、もっとたくさんの本がなくてはいけませんけれども、We don't have this is It's not the whole book. Yeah. But- But 3 and 4 part 3 and part 4, we don't have the Japanese translation. I heard Krishna. I've heard about it for the last 4 years, but I haven't seen it. But No, I've heard. Krishna translated. We don't know, but anyway, we have this part you have to read first anyway. This is Yeah, this is part 1 and part 2. all parts, but the beginning part is basic, and without the basic, the other part won't make much sense. で、最初の部分というものは基本的ですから、基本的なものがなければ次の部分へ進むことはできません。 Because this will go into, the offenses and それはオフェンスとか、 some of the offenses not so easy to understand. そのあるオフェンスというものは、理解するっていうのは難しいかもしれません。 But some of them are easy. その中のあるものは優しいです。 But we should know, and so like especially when we're worshiping deities. 私たちはそのディーティを礼拝したり、お寺に来たりしますから、そのようなオフェンスというものも知らなければいけません。 But all these basic things, it's これらの基本的 hard な to こと explain は all the details, but so many basic things that are how to do the puja and how to do this and that, how to で、そ read the の book, この基本的なことでは、プージャでどうすればいいか、その Techniques や of り方 hearing に and ついて、 chanting. またそのテクニックについて書いてあります。 So it's very basic, but it's completely the most advanced also. で、この本は非常に基本的なんですけれども、もう完全にその発達している段階です。 That's the thing about Krishna. それはクリシュナに関することだか There's no difference in different parts of Krishna. ら。で、これはクリシュナのいろいろな異なる部分につ So いて書いてあ Krishna る is か the らです。 biggest and he's the smallest. クリシュナは最も大きいし、また最も小さいです。 He's the oldest, but he's always 最も young. 年を取っていますけれども、いつも若いです。
So scientists, they don't like that. そして科学者というものは、そういうことは理解しようとしません。You can't find anything in the material world like that. でそのような人をこの物質界で見つけることはできないからです。The hard scientists, they don't even like to talk about the mind. で、普通の、You can't see it. 科学者というものは私たちのマインドの中を見ようとします。Can't weigh it. で、またそんなことはありえないと言います。So they just consciousness, they just say is some kind of thing that's produced out of the gross elements. そしてまたその意識によって何かが出てくる、何かを作り出すというようなそのようなことを言っていますけれども、それは信じることができません。But more and more people are thinking at least about it, but they can't get very far. しかし、もっとたくさんの人たちがもっとたくさんのものを自分が捉えることができるというふうに考えつつあります。But from this literature, we can learn about しかし everything. この文学作品から私たちは多くのことを学ぶこと But が how to relate to Krishna? どのようにクリシュナと結びつくか。So, how to discharge devotional service? Chapter 6. をどういうふうにすればいいのかということ We have that chapter, right? で、それに関するチャプターもあります。Like here's some instructions how to do ここ devotional にその service. 教えがあります。どのように、献身奉仕をするか。There's a bunch of lists. そこにいくつか並べてあります。Accepting a bona fide spiritual master. そして、本当の精神指導者を尊敬すること。Becoming initiated and learning how to discharge devotion. 入門を受けて、そしてどのようにすれば献身奉仕をするかということについて学ぶ。Obeying the orders of the spiritual master with faith and devotion. そして精神指導者を信仰でもって、従うこと。Not out of fear. 恐れを持ってではありません。Or just to make a show. そして、そのようにして、どのようにして見せるか。Bhaktisiddhanta said, you understand the real mood of the disciple when the spiritual master leaves. バクティシダンタは自分の Otherwise, we don't know for sure. を離れたときに、その私たちの献身者の気持ちということについて、説明してくれました。You don't know for sure until the spiritual master leaves, then you find out. Some just give up, some start fighting over the property, some keep going. 精神指導者がこの世を去ったときにどのようなことが起こるのかは分かりません。ある人はその人のその指導者の財産を受け継ぎたいとか、また喧嘩も起こるようなことがあるかもしれません。Following in the footsteps of the great acharyas, 偉大なアーチャリアの足跡をたどるということは、 under the direction of the guru, グルの指導のもとで、 inquiring from the spiritual master how to advance in Krishna どう consciousness. すればクリシュナ意識で発達することができるかということをまたグルに尋ねること。Being prepared to give up anything material for the satisfaction of the Supreme Lord. 最高主のために私たちが物質的なことをすべて捨てることができる準備をすること。This means that we might have to give up something that we don't want to give up. で、私たちがその欲しくないようなものを捨てるのではなくて、 And we might have to take something we don't want. で、私たちがまたそれを捨てることによってまた新しく何かを得ることができる。Some people are afraid of that. ある人はそのようなことを恐れていますけれども、 But if you take it, you find out, it's like もしそれを受け入れれば何かを見つけることができ you る。 give up something that you're very attached, but then you get something much better. で、何かを捨てることができれば、そうすれば、それに対する執着というものがなくなってきますから。 Just give it up. ただ、 Reciting in a sacred place
like Dwarka or Vrindavan. ドワラカやビンダーバーのような聖なる地に住んで、 Any temple, where Krishna is being worshipped. どんなお寺でも、 But we can reside in those places mentally also, physically not. Because some people physically are in the holy dham, but they're not. They're on the holy dham, but they're not really in the holy. で、ある人は自分が Some people never go there, but そ they're のよう there. な聖地に住んでいても、その精神的に聖地に住んでいない人もいますから、ただ物理的に自分が住んでいるということではなくて、Haridas Thakur never went to Vrindavan. ハリダスタクルは一度もブリンダーバンに行ったことはありませんでした。 At least there's no record of it. Srivas Thakur didn't go to シバ Vrindavan. サタクルも行っています。 Gadadhar didn't go to Vrindavan. Gadadhar. ガダダラ、didn't go? No. Oh. He was in Navadvip and he stayed in Puri the rest of his life. 彼はずっと Didn't ナ go バド anywhere. ビーバにいて、ずっとそこに一緒にナバドビーバにいましたから。 But they were always in Vrindavan. They were always chanting the holy name. でも彼ら Worshiping は Lord Chaitanya. いつも唱えていましたから、シューチャーガンと一緒にいましたから、彼らはブリンダーバンに住んでいました。 Advaitacharya was in Vrindavan, ア but ルバイタチャリオはブリンダーバンにいました。 long before Lord Chaitanya's appearance, he moved and he シュー never チャー went ガン back. がそこに現れるずっと前にそこにいました。 But they understand that Navadvipa is no different than Vrindavan. でも彼らは分かりました。ナバドビーパーは今はブリンダーバンとほとんど同じであるということが。 But in lectures, a few times Prabhupada said, "You think I'm not in New York. You think I'm in New York, but I'm in Vrindavan." でプライブパーダーよくレクチャーの中でおっしゃいました。私はそのニューヨークに住んでいるではなくて、 Said, ブ "I'm リンダ not ーバ in ンに住んでいると思いなさい。 I'm not in Los Angeles. I'm in Vrindavan." Many 私はロ times. サンゼルスにはいない。ブリンダーバンにいる。 But sometimes people are in Vrindavan, looks like, but they're really in New York or Chicago or Tokyo. で Wait, も実際 especially now 本当にブリン with ダ the ーバンに internet. 行って住んでいるのに、しかし彼らがいるのはニューヨークだったりシカゴだったり東京だったりします。 People are sitting in Vrindavan watching movies on ブリン internet. ダーバンにいて、そして映画を見たりします。 So they're not really there. そういうことは、 Then accepting only what is necessary for dealing with the material world, not extra things. 物質的なことでは本当に必要なものだけを私たちを受け入れて、すべてのものを受け入れるものではありません。 Observing Ekadasi fasting, エカダシの時はファスティングをして、 day after tomorrow, and あさってがエカダシです。 worshiping sacred trees like the banyan, of course, Tulsi. Banyan tree is considered sacred. バニヤの木は聖なる木と思われていますから、バニヤの木をその時は拝んで。 So if someone follows those, they'll make quick advancement. そうすれば非常に発達が早くなります。 Next is one should give up the company of non-devotees. そして次に書いてあることは、献身者でない人とは付き合わないようにすること。 Of course, people think then, we have to work with non-devotees, but then we can't intimately associate with them. で、私たちは献身者でない人と一緒に働かなければいけないけ To れども、 remember, あんま we're り doing it for その Krishna. いろいろと親密にはならない。 One should not instruct a person who doesn't want to accept devotional service. ですから、献身報酬を受け入れようとしない人とはあまり親密な交際をしなくていいのです。 Remember when we first were distributing books in 私 Japan? たちはまず本を配ります。 Gita Govinda was distributing so many. ギジャゴビンダは非常にたくさんの本を配りました。 So we had a meeting and, we were showing how to. で、その時にはミーティングを持ってどういうふうにすれば本が配れるか。 So Mahatma, he was always asking, how do you preach to stupid people? Don't want to hear about it. で、マハトマはよく聞きました。
愚かな人にどうやってプリチをするのか。And I kept telling him, you don't. で、私はいつも言いました。そんなことはしなくて、ただ、どうぞというふうに。So I said, okay, Mahatma, you be the stupid person. で、マハトマはただ本を配るだけでいい。And Gita, you can be, the book. So, she went to show him the book and he said something and she just took the book back and stuck it to the next person. Not 1 second of trying to go any further. So then we learned. It's offensive because if you try to push people who don't want to hear it, then they blaspheme. It doesn't help anybody. You should just say, excuse me, and sorry to bother you. Look for people that want it, just like any salesman. They look for people that want what they have. That's why they have market surveys and all this stuff, right? Where will you find people that want, Rolls Royce cars? Not everybody, right? But there are some people. One should be very enthusiastic, not be very enthusiastic about constructing costly temples and monasteries. で、またお寺を作ったり、そのようなことにあまり熱心になってもいけないし、またあんまり熱心すぎてもいけない。One should not try to read too many books. あまり多くの本を読んでもいけない。And one should not develop the idea of earning a livelihood by speaking on the Bhagavatam, the Bhagavad Gita. ただ、バガバタムやバガバタギータのことに対してを話すように。One should not be neglectful in ordinary dealings. また、普通の交際という、普通のディーリングっていうか、そういうものはあまり怠ってもいけません。It's all in the Bhagavad Gita. バガバタギータにも。One should not be under the spell of lamentation and loss or jubilation and gain. で、また、私たちは何かをなくしたからといって嘆いてもいけないし、何かを得たからといっても喜んでもいけない。One should not give unnecessary trouble to any living entity. ですから、不必要なものをその生命体にまたいろいろとするというようなことも。One should be very careful to avoid the offenses in chanting the holy name or in worshiping the deity in the temple. で、チャンティングを唱えること、そして、お寺の中でディーティを礼拝する、その時においては非常に私たちは気をつけていなければいけません。One should be very intolerant toward the blasphemy of the Lord. そしてまた、or the 信者 devotees. に対するその侮辱というものに対しても非常に忍耐強くなければいけません。After Haridas Thakur was beaten in the market, でハリダースタクルがマーケットでその叩かれた後、people were saying to him something like, this is not, you don't deserve it or something. These people are big demons to do 人 that. 々はその言いました。この人はその非常に悪魔的なことを言ってるから、そのようなことにはふさわしくない。And he said, no, I deserve it. でも彼は言いました。私はそのふさわしいんだ。Because when he had been in the court or something, they blasphemed Krishna so much, he said, but I did listen to it. で、彼はそのクリシュナを侮辱するよう I な heard こ all と that を blasphemy, so therefore I deserve to be beaten. クリシュナを侮辱するようなことを Good 言っ lesson. た。だから私はそのように打たれるという価値がある。Without following the above mentioned 10 principles, one cannot properly elevate himself. で、10の侮辱をしないで、To real 全 sadhana. くしないようにしていて、その
発達ということはありえない。All 20 are very important. それからまた20のことが非常に大切なことで書かれている。 But the first 3, accepting the shelter of a bona fide guru, taking initiation and serving him, まず本当のグルを受け入れて、そして are the most 入門を important. して、そして教えに従う。 So we'll stop there because it's late. で、そのチャプターの中で書いてあり There's more, ます。もっと書いてあります。 but they're all very simple. And, そのことは非常に簡単です。That is which chapter? it's chapter This is only 34. 6, chapter 6. How to do the how to engage in the devotion service. Yeah. There's so many positive things. 非常に積極的なことが書いてあります。 And good to know. All right. は So い、皆さんこれをよく理解するように Rupa してください。 Goswami ki jai. I think Prabhupada is definitely the great follower of Rupa Goswami. まずプラブパーダはルーパ・ゴスワミの非常にそれを受け継いだ立派な方です。 Nobody like him. 彼みたいな人はいません。 Jai. Rupa Goswami ki jai. じゃあ Atsaman sabeta nikinshin si kore. Shishi guru to goranga sabeta noke. Go our premanani.